L'herba luce est cultivée sur un territoire splendide situé non loin de Turin, en direction du Val d'Aoste. Ici, on trouve un vaste amphithéâtre morénique dans lequel on cultive ce raisin blanc qui est décliné en trois splendides versions. C'est un cépage qui est connu depuis longtemps. Il était déjà cité par l'empélographe italien Dalmasso, ainsi qu'en 1606 par Giovanni Battista Croce, le joaillier de la maison de Savoie. Ce cépage s'est parfaitement adapté à ce relief de Morène. Frais, coloré, doré, il brille de tout son éclat dès les premières heures du jour, qu'il soit sur la plante ou dans un verre. L'herba luce est un cépage dynamique, rapide, très haut. Imaginez qu'il se développe dans des pergolas qu'on appelle topia par ici. Imaginez des vignes en tunnel dans lesquelles on récolte les derniers grains, ceux qui sont plus productifs, plus beaux. Le cépage est caractérisé par un grain résistant, mais c'est surtout son acidité qui va permettre des vinifications différentes en donnant naissance à des nuances diverses et en lui apportant un potentiel de vieillissement en particulier. E diverse potenzialità, soprattutto di invecchiamento. Une robe très lumineuse, jaune paille éclatante. Au nez, il a des senteurs de fleurs blanches et de pêche. La caractéristique de ce vin, c'est qu'il est frais et qu'il s'adapte à des mets relevés, aux poissons, mais aussi à des plats principaux savoureux. Son équilibre provient de sa palette aromatique incomparable et de sa splendide fraîcheur. L'herba luce spumante passe très bien à l'apéritif, mais aussi durant le repas, et offre des sensations extraordinaires. Il a de la structure, au nez il a des senteurs de gâteau, de miel, de fruits confits et de fleurs séchées. L'herba luce passito représente peut-être le cœur le plus pur de ce cépage. Il est sucré, il a des senteurs de pêche, de miel, d'abricot, mais c'est sa fraîcheur et son grand potentiel de garde qui en fait un produit irrésistible au palais. Il se marie parfaitement à des produits locaux, comme les nocciolini de Chivasso et les pasti di Meliga.